kaunti ya Nyamira. Ya rero nigo mugabana bwa kaunti y'Omoske Amos Mwamnyalibo nyakobo guchakia na kubolia amenyikuru asenseme yukwelikia asomurubulio o Social Health Authority okwana chinga kecho nigo Moske Nyalibo abirika otamna niga serikali y'Omoske Dr. William Samoei Ruto ebegete mirubulisene yakwana kinga abakenya bange guchibali kwelikia ilikonyora obugwenia bwekenengo kigoro roboti uru nigo rwaliganirwa no muri kyoito korwa ase kaunti ya Nyamira Polycarp Okara Ukwana chinga kiacha kebene umurubulio igabo kwelikia umuyihabu wenya osha gavana we kaunti ya Iga Moske Amos Mwamnyalibo nigo hagendere kwa bagakubolia abananchi kurwase kaunti ya Nyamira kwene kibunangweli kyabale ninjire ya moyo kuyorobelia egurube yo gwakanira anene obogwenya. Today I launch a 100-day registration drive. I urge Nyamira residents to visit our health facilities across Nyamira to register for driver care. Once you register, you will not be required to pay to access health services in our level 2 and 3 facilities. Nyalibo niga agendere ko bagakulira na goteba inse y'uburayi bwaye niga aratkunyara ko bagakweni kibuna malyogo natkunyara ko bagagotuka sinyagitali ase abaire abantu gosemelia ngamba chikunyara ko bakonyora ubugwenya mune serikali ya Nyamira amalyogo na bekire budget marakabere erinde mundu tande nyagitali omisieri yoga asinsema yae omo DCC warogongoriga rwa Nyamira South Florence Obunga nigo agendere ko bagakubolia abachivu bonyara ko bakwene kibinamba chikunyara ko bakubwatira na amona abanyagitali bali abebinyoroime elio kwenekya unakira enyumba nigo yalikirigwense yo murubulego munyabu bobwenya. We would wish to encourage all our chiefs to work very closely with the community health promoters to do door-to-door campaign and registration so that at the end of the day we would wish to see Nyamira at the top. Ningana yegwo kuboko amo na Julius Ogato oyole umunyagitali omunene oyo otumwa ntenenera ya serikali chinga kichuko cha kigwa kumurubule gavana me county Iga ya Nyamira eye dispensary na health center waka na ngokole iko hivyo lakini goyokokole bweli ike igo wacha kubatevinga please tigatweli ike asinsemo yae omo MCA wechinsamo chiricha magombo Muskiminda Riech nigamoganiri omugavana we county ya Nyamira kwene kibunanko bakanale abanyagitali abebinyoroime engere yabo iyo babere batarakanwa sigeka gintu mugavana uyu alire ngamba tukunyara kwa bagwakanwa kunenchire ya moyo kwene kibuna omuruburiga no tukunyara kwa bagwekiranwa imeye county Iga ya Nyamira. Community health promoters our key people in the program ya health hawajalipwa stipend yao for about 8 months sahi. Tafadhali Asbat mutara akanwa mechenyeta tomanyete tara akanwa efoje ya roisiwe chimeze chimuche mwakanwe ukiego jetaraika nonyina boni go bali abatachi kunyara ko babakwelikia barati kunyara ko babakonyora chinga gichinkongu engaki baragane gusirwa elio kwenyolera obogwenya onye twabona mara cheste naende muri kore chester tiato by warning nondo bwensi otabwatisha registration no torangire mu chango nto gocha ekiara tuwe manyeti ginko reporter gitasini kya wanjete kya Gatembe kurugige Iga imeye county Nyamira inchego nguru kwa Polycarp Okara.